Kedamtang phai kuni ni phai kretroxiar ni difu Gov Boy Higher Secondary School Pachua Klamalong Unity for Justice and Autonomy Implementation Article 244A Pwathepi and Ponsi Pudhot James Hanse kejapon APHLC B asong amahang ke pathek pon. All Party Hills Leaders Conference matit pathihek pen APHLC B atum penche patir pi ponalong Karbiang long rong asaramai Karbi Richo pencheng lok kiongdung Ratcharia songja hamphang songja atum chetong dun si non political party APHLC amahang ki pathek along chetong dun rinti. Labang so amay along APHLC B amay pu James Hanse hin pen mai chari ponsi aluhiaman pen ka chetong dun MLA Dorsing Ronghang Roda Thaino kaning Japon atengke JI Kathar ke Japon APHLC atum ki thangnatta Karbiang long arad phan claim pi thekthi bang phan kangton kangthi ki putot pen loksi aningkan padamlu lasi James Hanse ke Japon APHLC henlo ahok petlo posi ning Japon Lapena duntu Karbi Richo Longsing Ronghang ahin pen kaning Japon thuke kaduk kawe song thorom party alam chipu pe pin pen hempre ka pharman kaching room pet ki misen lo Bonta non amahang ki pathek APHLC B atum ke election thurthe detang jipusi ning Japon an parta labang so song ke ong BJP songja potum ta cherap dun pen ansu se claim dam thek jia phan is Karbiang long BJP amai pu Roland Killing lapen KACEM surjorong pharatum pen James Hanse ke Japon APHLC phan hirjume pipon Labangso APHLC launching ceremony ke paman ponalong James Hanse pen kaning Japon atengke nilitum henlo ahok pet APHLC ki JI Kathar ke Japon APHLC ke ahok kali adhe nilitum ke Assam government along pen registration alo choklim pusi ning Japon presidential speech on taningilo kopi posi labangso APHLC singnan kokma pola mangke Karbiang long along dopik autonomous state ke hangatum separate state ke hangatum sedame alang tum ke hang jam pena jok laben ke hang prek jam pena jok a song a team a group ke on pena jok si labangso autonomous state bangke non antame central government lapen state government long seda isiveda voice isiveda lam the peli lam thekte pena pot edum hemprega bangke non antalong ledet lo Lasi komat APHLC abangsi ahok pet akarbia khaya pharman karja pon ma laki apor se than ponpong News report Harsing Ronghang KTV News